Қызыл Тригордағы балуаны Бағдаулет Әлментай оңтүстік Қазақстан облысының балуаны. Бағдаулеттің жасы 23-те. Бағдаулет жастар арасында әлем біріншілігінің қола жүлдегері, сондай-ақ Азия құрлығының чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, қошемет көрсетіңіздер. Көк трикодағы балуан Ералы Әбдірәшев, Астана қаласының балуаны, Қазақстан Республикасының спорт шебері, бірнеше халықаралық және республикалық жарыстардың чемпионы, 2016 жылғы Дінмұхамед Қонаев атындағы гран-при турнирінің қола жүлдегері. Жерлестеріңізге қолдау көрсетіп отырыңыздар, құрметті көрермендер.